Ka Meghalaya Indigenous People Front, ka badai ka wei na kisang hapo ka jala Meghalaya, ka badang suseng house nam arja ka kendai, menta ka singi arhuwei urempang arjar arpo, kala pelong ka jingilang hasnong nong jeri, haumsning, ban pentamai kinong kitkam hapo ka Riboy District. Nak menta ka samoy trekam nadu arjar arpo, hadu arhajar arplai. Hakane ka sngi nakaliang jong ki dikhot jong kane ka kanhun kila 1 point nakaleng ki banta jong ka jilla ki bakanthop nadu ka Gentia Hills ka East Khasi Hills bat ki wi de ki district jong ka jilla rangkat ki dikhot jong ka Riboy ki bapan thamai hakane ka sngi ka jingthmu jong kane ka seng hi kalong banwanra ya ka shongsuk shongsain hapo ka jilla bat khamtam ban pe ya ka shongsuk shongsain ha ki banta ka jilla ki badon ha ki khapot bat ki wi ki jilla ki bamarjan jong ka me India. Hakane ka sngi hadem bala penthamai yekinong kitkam lapen skamru yakini kidkhot lengba uba Aibor Singh yaw phniaw ubade u president jong ka sangkame ban shim yakajing kitkhle nakapanta kajing bha jong ka Riboy District borok away da kajing don lang jong ki wei pat kidkhot jong ka sangkame kebakan thop yoba don boklang khongset ubade u general secretary bat uba kit boklang lingdo nongsap ubade u vice president jong ka sangkame rangkat bat uba teibor lang rinta thiang ubade u president jong ka sang na Gentia Hills kidkhot ki bala pen skam mangane ka sngi ki kenthop Paya Khongwer como President, Vanshan Mali Vice President, Overland Serna General Secretary, Krek Kensai Kharpan Joint Secretary, Pentingan Rongwan Finance Secretary, Albert Lingdo Maulong Publicity Secretary, Jestar Pangrup Office Secretary, Ferikson Khartangmau Sports Secretary, Janai Kharkongor Education Secretary, Ferdinand Thank You Organizing Secretary, Palei Khongla Environment Secretary, Banker Nongbet Transport Secretary, Raplang Lapang Cultural Secretary, Vicky Thank You Discipline Secretary, Batkentup Yashipongwot ki Executive Committee Member. Bankentu kan paham, ya pi ki ban sasha pan smai mata. Nakabanta jong ni kathan Riboy jong fi bat nakabanta jong kari khasi jantia jong ni berakoi. Bat kumjur nong takastir berakoi. Kai ka banga sotana dia kalong ba. Wala ka MIPF karangian nanti mata dan hisnam. Nimpat proses hisnam de Henry ki member nila ibon. Bang sotana ba ya kai ka bakasan kasim ki issue ki issue ki basongkhia ki balong no spa na mata kalawai so ka jaman riu jungi ngamnek ba hangni banginiawan nadu selong nadu na Gentia Hills kiawan ba kani kajingalang kanum long basongkun kani kajingalang kalalong basongkun pala kajing sedangkan ni kami bakai ba finai ba kiwi le isang malang dia tak arut malaimut bangi hangi kat ni lai don ka jingadon kat ni ka peni tung so jong teri system jo kinong yalam jo ka MIPF juni ba ngangai ru padang ni sebat nilang yai telun bangin teri ka bahana ka bahatam nam takari bu jam ni juni ba dakan ma ka ni ko bo cukur ki ba nakaliang jong fi ya kai ko fitrei nak tak jai bendrio wa jumut ba pinio no menta kasipor ka ILP ki hit na dum syak por jong babul dang menta kan usni kirang yasanyu baru ndrupumut ki emeli kasipor na du kapor babul hausna prapinyo kadang terikam menta positif ndringin patio pat ijing menjur na kanya jong sentral te wat jukur ki wat julek khlut ha pi ya ganti nang mata kabha kamer nang mata kalawai jog je riu wat jumut ba kai ki ya ti jo pi banio nang mata ho ki don bo pinio nang mata jibha henry ki babun ba fiam hab ya khul ha ba pi mi ba sakri ya ka ri ba je riu dakan ma ha kaba ngakwa ba dong akipra rekhot akipra member je lasang pi de uspai Bahkan mal, haba pilong sipai haban semai. Benda takada sabuk nang yang seni, bapak semai fi. Haba piwan na komando nang sen balang, wat om bapi kuat komando. Tray, garap di tray travel pojok. Wat long piwi bang, belet di road side penong ay na syajar. Bapi tak kapai bukan jadi arajar semai, piwi pang syajar, unak silbai hajar. Telaga menging sen balang, ngiklo 6 tahun terakhir telah meluk lipan pisang dah ikan bang kat kini kehiran nak ketu paham iki para membaba dalile wak ya kan iki penting hawa nyilak menangkam nei tu syahri kam ha ko boleh IP wa juli man lagi per kam tam ni itu kisuk bapli tentang mata ki babalan tu spasnya
penyelipan besar, jawab besar, yang MIPF kemana curi para membuat, balakan, jadi dia pun begitu bijak membuat MIPF kamu dikit. Dan cuma abangi trade, nak sembalang, tidak menom bah, ini kan tadi nak sembalang tak ada ni. Matai hari boy minggu nasu mentah satu dua kali bagi MIPF penamaan mentah dari bantu kermen. Kami ni, larang ni jangan haju kelama, larang ni jangan haju kali. Ada kan nak tu ni, saya ingin ni. Kami ni jangan nak haju. Larang song ingin balik tu, kami ni. Larang niat jadi baik tu, kami ni. Skipas ki, yang siapa ini saya tahu. Maka tahu ni kalau kat MIPF kalau baik bah, kesan kamu memang kompromis. Makmur pada hak ini kita kaputa. Hadu mentaru yang cakap kaputa kat MIPF kamu ayam. Bah cakap kaputa dan leksa kisipan. Nama apa ni? Saya kalau kecintin, ini. Tinong gilang suaman suan, kila iu. Kecakap saya tak ada mulut, saya ingin sah. Saya ingin kamu tahu ni kasih, bisa aku tak ada kasih kacau. Ada kecakap putar kat kami kasih, ada mulut. Saya ingin poin macam ni. Tahu, tak kata yang asyik ni para membawa yang MIPF dengan baik halal kamu. Lagi kisah malam berfir, kita nak lagi jom binomem. Nyiru kita lagi jom binomem di besar. Kita sen MIPF kan taikma hal bedai ba kakendau masya kabang ila jigi na kapor se kapor ya ka sentuh no kakendau masya na nega free nyotra ko ye ni shaki ba marka dah ini dia sini nilai ini tinggal di social media ya kajing temu jam sarkar asam bantuan cuba di Jakarta po umali hakabang ini iru yang tu gelong kami kepala ia ramba banjara yang macam Jakarta putra kakindo bersiap nak kalian jom MIPF ni ai di kerja berapa iaitu gelong kami iblandun penjian besar yang dibawa jam sarkar asam kemudian dan sebagian mau dengan ini Islam melada nak kalian jom BSF lalu ketemu bantir yang cakap banyak macam sosok halai akan hampir pernah asam kebahar boga pinangkubi itu ki cakap beri bola apa dikatakan asam dengan kalian yang MIPF masih jintip dan buat jintip dengan nanti kita buat DC office hak berlayu kita Islam layu ikat tu kat ni di sahi kepada non sensation berarti apa nak kalian kejunga ya kapa mentang abad yang di kebentang presiden juga Riboy District te ngakun tu bang aru kenyat di hino kedian iba nak kalian juga Riboy District Meghalaya Indigenous People Front kayak baru bagi dan halo dok ajaka ingin skamba ngidon kam kejingnya trelang nginalang ketiga diang ketiga man kenapa ngilak apa penkiu na menta ya kayak bakari jungi pakajai bedreo kamtam imlang kesalang ya kebadan buat ki gijituna tingilak panirap daga bagi don lang isno lang ketiga diang ketiga man Nau Jo Meghalaya Indigenous People Front daga cintik beriu tiblai daga mensiap kikli nakular sekali Pentresi dengan naga bentah kebahagiaan jongkari maka jai pendiriu ularu pendiri laka akor keburung panggangkong penting kikendor terikam jokase Islam try muluk Islam MIPF kau boleh sibuk